Lu sang gay gay nimei, kumna sa lam tu, mei na sang sang gay gay nimei lu. Christian Charuang Lu khou kasing kadai. He kaloumeipu, Poubauhmei. Iki. Kadai. Kandihmei rui nthuk nga ning diu. Nang rui damcloumei maansei ta zian khou rui. Kandihmei lwn phungclouna puan e. He Poubauhmei Jisu nang hei. Nang na rap de meic ringh khang mu. Nang zanc hymdai diu. Guangc hei zumei ruc khou. Daic liangmei nang e. Kandihmei nunc hei tingkauhmei sw diu khang. Kandihmei lwn nang kaiphungclou the. zayloumeipu Ngamrimei Ravguangc tingsaengzaengpu, chuzaenghmei guangna twna kaw puni. Meic guayna ta gaymei zingbangc. Neihlau kummei tei cho? Okay. Kumna taw hei, kaganv kaimei thei layna aniu tuang evening worship service hei kumna kahaw khang sw di khou, kahawna ni bam the, music team ruina aniu khang kumna lu gay gaymei azu ni kumna aniu ta kumna zaylouna bam the, no music team ta ni kumna thuanc kumei tuang the. Marei liangmei khou aniu Kaipouc Ravguangc ta kakhang kakhang khatni kakai kakai kaikhun kaguay thuanc kuna bam kan e twmei tei kumna ning the. Personally ni the kumna kai kaikhunmei zat nunc rui ni kumna Ravguangc ta thuanc kuna bam tuang the. Kumna kaneimei khou, ai rui kumna thuanc kumei na salou ni e, kazanc thumei tuang Christmas, ram kani thei New Year tuang program committee bam ta kumna thuanc kumei tei kumna express lou ni e. Kazanc thu, kumna nangniw ruina khammei tuang kaman kummei tuang kum ganv khou kumna dinglou khang, kaganv tiilou khang ta kumna committee zat kumna thuanc ku sak the twmei ta kumna committee guay khou khatni tuang church leader guay khou kumna thuanc kumei la ta salou nimei tuang e. Kumna mi tuang program hei thak rap twmei ganv khou, akhang some interesting facts kumna ai zauc taw rap tu e. Mi tei nangniw realize tei sw mak cho thay mak ge committee pang. Kumna tiki ai mi tuang Christmas tuang khatni New Year tuang program sheet hei akhang phang rap twmei ganv khou, program zauc rap twmei ganv khou, committee pang ta ai rap khat kha remind swlou ni e, mi kiu thu. Tingkum khat kanei ni Christmas tuang ni tei kumna New Year celebrate sw guangmei ganv khou, kumna ram thay makmei ata ni kumna church rui kiulouna kaganv kaganv khou kumna dinglou e. Hei kum tini, aniu tuang New Year tuang watch night program khou tei kumna loulou e, louloumei ganv khou tei, apeina resourceful swmei spiritually, ram mak ge thei kandih tuang ningting ningtangmei khou apeina insightful swmei speaker, taw hei aniu khang asai zingbangc kumna lou nimei, kumna kazat salam kasamei khang Mister Namlalung Liangmei, NCS SDO Nungba, anei tei helou kari rak rak tu. Mi hei committee khang realize ni sw mak cho, hei kum tini kumna, ai rui kumna zay than sini watch night program tei kumna zay lou tuang e, kumna asai kumna, pari gaychamv kumna mani ruina, hei kum tini kumna short sharing hei swlou, mei guayna kasuaihiam tuang kumna nganv aning taw lou e, kumna asai ni, ai rui tha mi rui kumna zaylouna bam de, kumna aniu khang pari phungc guanglou nimei hei pey resourceful swmei peyna dynamic swmei tuang personality kumna sai nam khou rui kumna phungc guanglou the, committee pang ta kumna anei lou kariuna bam khang ta thuanc ku the, twmei tei ni kumna express loumei tuang the. Kumna aniu khang lan bammei lu hei, Christian Chiruang lu kasing ruhna kanei, kandih khou hei guang peyna twmei lu ta suan puni, kumna kathan khou ruina number one khou tei puni the, Christian Chiruang lu, taw hei kathan tuang edition khou ta number one, kara khou rui number 12. Kumna aniu khang lan bammei ravsuai aniu tuang former deacon, kumna apou, Mister Takampanmei, kamei rui kumna laalou puni. Tithaymei ganv hei nai puni, mi hei, kumna committee pang khang rey liang khou tiilou puni, mi tei committee pang rui kage naimei nai hei information hei tiilou the, mi tang tei khou kum rui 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 the puam puam ruina ni kumna salou khang kage nai khou ni tei tithaymei ganv hei kumna nai puni. Kumna nuh gaymei lu twmei twna gifted twmei hei kumna hylouna bam e, mi niw khou ruina aniu khang nuh gaymei lu hei ni kumna ningtow chapmei ganv nai puni. Bible pamei hei Miss C.R. Rajungpaliu kamei rui kumna palou puni. Gaychamv hei aniu tuang pari pou kumna ai introduce sw de lak khe, kumna ai salou kanmei khou tei kumna aniu tuang pari pou ruina phungc guanglou puni. Gaychamv tei latpy ruina gift that change the world e. Kaipat ruina kandih tii kalaimei twmei tuang lam khou John chapter 6 verses 32, 33 tuang latlu bang khou ruina sa, aniu khang aniu tuang pari pou ruina kumna gaychamv tei phungc guanglou puni. Luai patmei lu hei muhzwng nunc sa kanmei, Guang Messiah, Christian Chiruang lu khou kasing ruhna kathumh tei kumna suan chaplou dat puni. Kumna ravsuai ninlou dat khang aniu tuang church elder, kumna apou Lizuang kamei ruina kumna laalou puni. Mi hei aniu tuang program ta zingbangc ta kai nimei tuang schedule the. Kumna ntaw hei lan bammei lu khang Christian Chiruang lu kasing ruhna kanei tei kumna meic guayna rui howlou khou ni thei Ravguangc ta sakhwang swmei twna kabam kabam khou tei kumna ningtowlouna suan chaplou khou twna salou tuang the. Kandih khou guang peyna Christian Chiruang lu kasing ruhna kanei. Kandih khou hei guang peyna guang tu na lung the. Kum sini Guang Khrista kummei. Kum sini Guang Khrista kummei guang kum mak ge. Ravsuai tei, aniu tuang former deacon, abou Kakampanmei kamei ruina kumna aniu khang laalou puni the. Gaymei, kabam kabam kasilou tha mata kakum khou. Tingpuk kandih dammei ringhmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu, nang tuang zauzian paan rui sa hei ni ni e. Nang ta kaniw ram khou paloumei ta, aniu sei ning sing mak kum tak dana, asei Christmas tuang zaymei khatmei tuang zingbangc kaganv gaymei tiilouna, Poubauhmei Ravguangc, aniu guay nang tuang gospel sa khang tandalou bammei, mi tuang program dak hei, zay lana pu kaniw pui kaniw ta nang tuang zauzian gospel tiilouna, zay suina zayna program guay hei zay suan kai khou, hei ri khou Ravguangc tuang na zay khang kum tak dana, nang tuang gospel scripture reading tiilou nimei, pui kaniw na ri khou, nang tuang gospel phung nimei, nam ru kani, hei ri khou Ravguangc, nang tuang bumaengh thuni ta zauclouna, nang rui sa dawlou, sa dawlouna, aniu meic kailou tuang gospel share sw khou, aniu tuang lungning sing khou laalou nuh khang, Poubauhmei Ravguangc, nang rui khalou tho, nang tuang zauzian tiilou tho. Nang tuang bumaengh thuni rui, maansei hei zumei guang bammei guay ta Ravguangc khou salou ti tho. Aniu guay, lung khatna tui khatna sa nang tuang gospel khou share swna, asei nang ta puatmei tuang tingmei pary rana bammei khou, aniu guay kachang kalina, aniu tuang ram lum tei, lamloumei khou tei tip katinna lungc mak khang hei, ringhmei Ravguangc Poubauhmei Jisu nang rui khou, asei nunc thu ryanra tingdawmei kailouna bam e. Kaniw guay ta ni Ravguangc Christmas tuang tingmei tei ningsing mak kum mak kazilan dat khou bam khwan sini ningsing mak mak kum, nang ta thungc kuna bam kan diu. Theihmei swmei patna bammei ni azu, aniu khou, aniu Christmas khou, Confession hei meic guayna thay rayna bammei ta thu tii dat lak khe. Aram hei mpeyna standard naimei di the. Tingkum khou nguay bam tu hei tang hei pat puni, hei tang hei pat puni, hei tang pat puni twmei meic guayna thay bam di the. Kummei ki, hei ta thay tan chak makmei, talou ta gay ni twmei, pan thangc request sw makmei, thuan pat nimei hei lam tei salou khou twna tingthang tuang e. Kumna, nthuan hei, aniu rup padeih rui na, lu akhiam nimei tuang program ta nai the. Nkhwang rup khou aniu tuang service band tei swlou puni the. Rup makhai khou ramh mak the, khou ta kahaw puni, kumna na, luai ra kani tu thei, aniu lu akhiam tuang ta tat kai nimei zaeng rui na, hei khang ta ready sw mak khang tei, guayna khou, kumna information ni tiilou dat tuang e. Kalam thu, thuan hei aniu group padeih hei, dungc nimei tuang thiak ni, meic ding kumna dungc ram ganv khou kaganv nunc kumna tat tat khou thau kani sini kum zaeng rui na, hei tei committee mei hang na arrange swna swlou ni kummei tei, katuang tuang group tuang, kazanc ta hilou loumei bam ta dungc khou the. Aniu rui maansei gaymei ni nai, kamei ni nai, kamei mung mung nai, reydai ni nai, tamu, hian rui rana kum the ning e group padeih ta. Kumna sei kum tuang announce sw kum tuang the ki, guayna guang tang chak mak khe, kalei reydai, mulu reydai, kum thu lou tuang the, kummei ki. Hei tei guayna, tinmei azu naimei zaeng rui na, sw naimei zaeng rui, ngin pat la naimei zaeng rui, kum tang the kummei ki, group padeih ta suaina, akhiam nimei tuang ta ready tu swlou tuang the, kum zaeng rui na. Hei row thangc a, akhat kanei. Hei atuang left hei na akhat kanei kumna arrange lou khang. Kumpui the, aniu tuang zanc pang tei, kumna thialou ni, Mount Olive A, B rui na Mount Carmel, C rui na Mount Zion, D rui na Mount Sinai. Hei padeih alou lam bam the, A, B, C, D aniu lou kamei ta dungc ra bam the. Kumna, choir khou kazaek makmei, competition khou kazaek makmei nunc ta, hei nunc khang kani bam na kasiamhlou ni, asuan dai bam kazaek makmei, thei lam na kazaek makmei, thau kummei aniu kalai kapui pu bam sini twna bam kazaek makmei nunc ta, hei tuang bam arrange lou khou ta ra bam guay ni bam, zialou na dungclou khang the. Kumna thuan hei, baro makhai, baro khou, judge nimei nunc ganv thuk ta guang puni the. Kummei zaeng khou na, baro makhai ra ta thuan khou competition sw ta. Lumei thu minute kathumh ma, kathumh, kamei ta kathumh ma minute ruh, second ruh kummei na de. Kumna khou makhai se, competition na guang tu rammei. Kumna hei ta luai kanei tu thei, aniu tuzang puni nai zaeng khou, kasiam bammei nunc, nang nimei nunc, nang thanap sw nunc, sa sw nunc ta, aniu na arrange lou ni, kummei ta ta ni bammei ganv khou, khou kanei lou ta kanei makhai lou khou aniu tuzang puni, luai zailou na, lu suanna khou puni, ai tuang thiak khang ta meic guayna tuang, ai nunc ta kumna advice lou khou. Kumna meic guayna khou request lou nimei thu, nangniw ra guaymei thiak ta lu suanmei tuang ni, tabui ni, heikum ni gay puni twmei tuang nai ta kumna salou ra khou rui. Ki kathai ta kum ni tuang ki, kum ni tuang ki twlou mak khang kani, guayna ra kumna, la guayna ra the. Kumna thuan hei, kum tuang ta takai pui the, twmei ta meic guayna, chamdan lou mak khou. Kumna, rehearsal twmei mata khatna sini suan kailou tu ni na, group khat kanei hei tapa ta bam nuh e. Tapa kanei tu thu, competition khou kazaek makmei, pa sw bam dai nunc. Pou, karam ta de, pou, kummei tei, chai, peace, pou, hei niw pang kummei ra, pa sw bam dai nunc, kazaek mak pang ta, lu hei mata khatna, lu khat kanei kummei swan lana kuan lou tuang tuang ta ni, request ta ni tuang the. Hei twna khat the, hei kumna na thuan hei, tuzang tuang ni sw nimei zaeng rui na, Good Shepherd School tuang campus ta, aniu gari hei, lam mak khang tei, nang dimei nunc tei thangc na request kummei, zaeng hei tei, thuan thuan tuang ri bam sini, aniu tuang, hei Good Shepherd School tuang compound khou gari ta Kamei rui na hiammei gay khang piu nimei tuang puan tei phungc guang zuatlouna, pai ta dat khang na, nzianlouna guang zuatlou khang kani request sw the. Kumna pui nunc tei thei ni sa suakmei na suakmei ni kazaenglou na ngai tei ni, hei thiak ta suai mak swlou ra kho twmei tei ni, lungc guayna khou kumna salam tuang the. Heikumna volunteers nunc louna bammei tei hei khuina kau rana nunc ni kumna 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 na, sa ni makmei zaeng khou rui sa ni sa bam kum ngai the. Kumna committee tuang convener na kaguayna, train swlou tuang the, chamlou tuang the, kummei tu thu, tingmei pum hei la tuang tingzin tuang service la kaniw ta nimei thau ta, kumna ta nam tho tuang the. Kumna aniu khou, gay kathuina khou nang hei kau ra bammei hei ni, aniu tina guang tang cham the, tingkum khat khatna khat, sa tingkum hei ngai, takai bam tuang ni the, kum zaeng khou aniu hei thau ra bammei za ta sa ta khou, kumna sa taw lam ta, kumna program khou nai ta, kamei kamei kumna piu lana tat kan khou tuang the, thau na guay ni. Hei tuang ni the kumna, tuang ni tu ra sa ra bam tei ni, guay, so the, mei ki, thau na guay louna, mei sa ra ta khou e tu, ai ta lou ni, sacrifice na, aniu ta lou khou sa e, thung a Sunday school nunc ta, sa ta khou sw na, superintendent, akhatni, vice, secretary ta ni, sa pe na sw ta, na ba han, mo women society ta ni, men society ta ni, BYF ta ni, kap taw lou pui thu, leader ni kazaeng khou support ta na. Sai na, ganv sw pang ha, men society tuang vice president, general secretary, secretary kazaeng sw tuang the. Hei kumna mei guayna, tuang target khou tuang ha, guayna ni thaylou khou kumna. Kap taw lou mak sini, ai ni sini na chak bam taw khou mak tuang e. Kumna sai guayna, khat tu na, aniu ngai tuang collection sw bammei ta, pastor kau bammei ta the. Aram tu, guang datlou ta ni, guay datlou ta ni, na tu khou ta ni, guang mak ra ma. Hei ka tu wistina tu the, hei ta ni kummei khat tu mi zaeng tu. Sai kummei, ngai tuang, thaeng thau lou khou, ipa pa khat khat ma sai khat khou lou khou ni lou mak tuang de. Hei tei, mei khat ra twna hu ramei na, pastor ta lung tai ha ramei. Mei ki, suina ti si, sai guayna, ndau nai ni ke. Salou guaymei ta guayna piuna, tiiguang ngam khou rana tiiguang de. Kapai kaniw, bam makmei na kum de hei na ning e tiiguang makmei hei. Tiiguang tu e. Hei kum khou tuang tuang de, ni tuang na gay khou tuang de, sa tuang the. Man thuan de thu, ui ui bam sini. Aniu lu hiam tuang tingmei zaeng khou lu suanmei ganv ta riam mak ni, zingbangc khou thu sw suina swna kan de. Kummei tiki kaluan hei, akhiam tang dat tu ta result pat ramei. Program khou lou bam thei lana, zingbangc khou service rui na, result ta request sw de. Meic guayna thei lam tuang the, khui the. Lagay la lou mak khang the, kumna, meic guayna, ngam puni gay the, ngam mak puni gay the, meic guayna kata, kha sa mana. Meic guayna tuang interest, kasw dai, sisi ni kazaeng kasa ni na. Ntu ni khwan na, nang guay ni khwan na ni, gay sa tuang tana mix up na swan ni gay. Karap pau khwan ni sw ti gay, karap pai khwan ni sw ti gay. Rau ni khwan ni sw ti gay, tana zaeng khwan. Hei hei kumna, rau khou lam ta tu guayna piu suina piu kailou the kumna, sa ni na hiam ni hei pai na gay. Tingkum ru sui, hu hei ka swlou e, kumna ke, tingkum ru sui daw tuang de the, aniu na tuang takai tuang ni sa kum takai tuang the. Rau tuang zau zau le, ni hei, committee mei hei na nailou e, hei tu hei meic guayna cooperation ti lam na bam kan ta. Hei tuang salou tuang hei tuang puni mi tuang tei. Hei salou tuang hei sa sa mei hei tuang guayna khou rau tei tuang guay. Sa information, information swmei ram mak thu. Information khat khat tiilou ni na sin thai tuang de. Khou khou ra ru mut ma ra ma. Ru khwan tu si mak ni tuang e. Sa information ram na ra. Guayna king ni bam gay ni na, information na ma na guayna king pi ma bam ni ni thai tu de. Kumna, athuan athuan hei, zun sian the, kalulung tuang devotion nai, mei ki swanna, tapan zana bam tuang nina, pangdung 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 ta mei bam ta mak khe the. Kumna luzay nunc ni, luzaeng thu, luzaeng e, zaeng di, di, dina, kaniak kai ni de, katung katuna pangdung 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 luaimei na thu, kaniak bam mak ge. Luzaeng thu, luzaeng e, zaeng e. Pou rammei chiluaimei lu, ngai bam khang ni ni, kazauh ni zauh mak ni, kazanc zauh o, kaniak pare, miak, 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 peyna, nzian khou pare. Kumna aniu lu suanmei hei, nta lu ni de, kumna, aniu luzaeng ni de, tingkauh kam chwnna, aniu lu suan ni de, kakhwan kagayna tan tan ni sw khang ramei. Ramei lu liang paloumei nunc hei, katuang vision tingkauh hang pui hang lou lana, phu palou gay tuang de. Hei ta machwnna ni ni, lu suan ni de, lu suan ni. Kumna luzay nunc ni kandihmei magayna ta zauc lana, magayna ta zaeng zay suina zay ni de, pang zay zayna zay nuh ta e. Magayna tuang zaeng liak lou lana, lu ta zay ni de twna, luzay nunc ni salou ni tuang e, mi hei, aniu ta zay sian ra mak ge, tiki luzay hei, zat sui, zat sui bam de, zat sui ra ta, salou tuang e, rey nungc aniu, zauc khou tu khou, lu suanmei hei, tapan zana, tapan mama, lu suan chui twna, tapan zana, kangring thinna, lu suan ganv kani ngam tu ni kum tin e. Kumna lu hua public tuang tension nai, thalou ta ni pa ni sw halou tuang the, thuanna thuan e, pung 6 khou, devotion tuang na khou, sanei makhai khou luina khou, aniu tuang service nai zan khou rui, zaimaina, guangna zaimaina luina khou, lu khiam ni nai zan khou rui, devotion hei sw saeng nuh e, kumna kaganv swna, guangna khou, sw ta guay the, kumna, aniu tuang, Zuan Sian nung, Thursday nung zan loumei tuang, deacon khatni nai de, mei kei thuan thu, former deacon nunc pang rui, tuina kha, Bible pang pup rap, kalum rap, aniu khang kei nai guay khou kalum rap, cho dang rap, pian rap tuang ta, sw khou tuang ta, azan rui, ruina kasei ni, ma, information tiilou nina thading tuang ta, tuang ta. Kage naimei guay tei aniu tuang functionaries khou rui khatni aniu tuang leaders khou rui kumna swlou kan the, kumna swloumei kaguay tei lu sw ni pi khou twna kumna kariu datmei tuang e. Kumna taw hei mathangc khou lunggaymei lu twna kumna lana bam e, mi hei gifted tw e, mi hei katina surprise makmei tuang package e, individual tuang performance ni bam tuang e, group tuang performance ni bam tuang e. Twmei ta hei share sw mak khe, kummei tiki aniu khang surprise package hei gifted twna tiilou bammei kaniw khang tuang kalat ni tiilou the, lunggaymei lu. Chammei chamloumei kan the, rey, guang ni the, pu tuang guay tu lou tho. Hei, practice ni hei, niw hei, professional swmei tuang de. Professional sw bam tu practice rana re ki thu, ni tu professional rana ki na pu hei, practice ni kumna swan ni tuang the. Hei, pu, bam bammei kazat guay ki tu bam o. Guangloupui tei, niw, swanlou khou twmei tuang the. Hei hei, Khrista rui guangloumei tei, aniu lungcpuna, bu nungc baanchara kangdai rui na swan kamei tu kum, swanlou nimei tuang the. Hei hei, khwan gay na ram e, kummei ki thu, swan khwan sini, lui mak khwan sini na, lui makmei de, kummei ki thu, program swanlou bammei tei na, guang ding na, Thank you. Power Recency na salouna khang ta kumna thuanc ku the. Kasang sakna kaniw hei gifted pang tina the. Kumna gifted tuang meaning hei kadi kan salou ni e. Gifted tuang category khou ta thow bam cho twmei ganv khou, aniu tuang normal IQ khang suang kawmei pang ta gifted twna kumna kaw e. Kummei thei taw hei kaniw hei practice sw mak ge tu e, kum sini mi tuang lu gaymei tei, king gaymei tuang thiak khou khatni mpeyna harmony naina kumna sansuina saloumei khang ta kasang sakna nangniw gifted pang the twmei kumna salou nimei tuang the. Kumna taw hei kathangc khou ta kai ta khou mi hei Bible pamei twmei hei Miss T.R. Rachungkhwanliu kummei ruina aniu khang Bible hei lung palou puni, kakhang kaganv tiilou the. Guayna rui Jerusalem khang, Johan 6 tuang 32 tei 33. Ai rui nangniw khou kaling siakna sa tuang e, Mousi rui nangniw khang tiimei tei thu, tingkauh thangc tuang tian hamh e, tingkauh thangc tuang kalingmei tian tiimei kiu thu Apu hei e. Ravguangc rui tiimei tian kiu thu tingkauh thangc rui kaina mbaanv khou ringhmei tiiloumeipu hei e. John tuang 17. Bible pamei pui ruina pasina palou kan the, karuh khou ni Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna katiilouna sw diu. Taw hei aniu khang gaychamv twmei hei, paring pou khou rui sw puni the, kumna nai rui la khat kanei na kasa katuanglou da ni e twmei thu. Taw hei aniu khang asei hei paring phungc guanglou nimei hei, guayna rui kumna thayna bammei di the. Introduce na khang ni mak khe, kummei hei apeyna katuang kaganv, apeyna kakhang busy swmei masei e, twmei kumna meic guayna rui thay the, kamei administration, taw hei sub-division akhat tuang administration kamei zaucna bammei tuang the. Heikummei ganv khou mi tuang program committee ruina nthukmei tuang guang ganv hei tiilou twmei ganv khou, apeyna kaganv tinmei asw thayna kamei mi tuang aniu khang rui twna katuang pary hei prepare swna guangmei tuang the. Mi tuang kaganv tinmei kamei tuang sacrifice guayna kumna chakhwang swloumei swna pary hei meic guayna kingsuina kinglou khou tat kalumna zanmei ni kumna swlou makna, aniu tuang pary khou ta chakhwang swmei swna kumna pary hei meic guayna kingsuina kinglou khou twmei tei kumna karinloumei tuang the. Kumna taw hei aniu tuang pary khou khang kaganvmei tiilou the. Meic guayna pariulou khou, rila riulou khou. Meic guayna ta gaymei tin se. Rey tap tapmei khou, aniu ta damcloumei Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou aniu rui na chakhwang swmei pastor khatni katuang cabinet, khatni program committee rui na ai ram thay makmei khang, kummei tuang thu kamei kaganv pary tuang ganv hei laalou o twna tiiloumei khang khatni kaganv naina thuanc kumei tuang the. Kumna aniu tuang church hei ngai tuang camp khou guang bammei kaguay, TBC mei tuang members kaguay, ramei tei baihmei tuang church tuang members tei guang bam khatni nuh e. Meic guayna ta ai khatni kai kakhunmei zat rui na Christmas tuang greetings hei meic guayna khou kumna tiiloumei tuang the. Akhang swna topic tiiloumei hei Gift That Changed the World, John chapter 6, verses 32 le 33 rui na kumna tiiloumei tuang the. Ai ravkai nimei khou hei, kadai swna alaumei nunc guayna kingsuina kinglou, kaganv kutsina prepare swmei zaeng rui na, katit ta sini lou ta lou kha ta kam ta lou ni e, mi zaeng rui na aniu tuang attention hei ti chuimei na tiilou o twna kumna sa rey ni khou kumna salou ni e. Christmas tw kanei thei meic guayna neihla zaeng rayna, chwnzaekna kahawna bammei rana the. Kandih bam, padeih, kun padeih khou sa ni the, kandih kakun kaguayna khou hei Christmas ganv khou hei chwnzaekna bam ni, katuang family members guayna guang kariuna Ravguangc ta thuanc kuna swna bam nimei sin ta kumna ning e. Rih bam khou nganvna kum e twna kumna sa e. The Christmas Truce twmei pary katatna aniu thay khou ni pat chang kamei pary ni za e. Ai check swmei ganv khou photo kaniw nang nang bammei kaniw ta thauloumei e. First World War 1914 kum, Germany le Great Britain hei nai hei kabam khat khou rih swna bam khwan e. Kummei ganv khou hei, khat zat ni ruina Germanmei tuang rihmei nunc bam khwan the, khat zat ruina Great Britainmei tuang rihmei nunc hei bam khwan the. Kumna rih swmei ganv khou hei, Kandih ru khou tat e tei thu, kamei kei taw twna thei gay the tw e, kum tina kaniw hei khun swna zauc tuang. British mei pang ni khun zauc the, German mei pang ni khun zauc the, kumna khun ta tu twna kaniw rui kamei khat khat ta kapna kumna sw bam khwan e tw e. Hei ta meters, 30 to 50 meters gaps khat de tw e nai. Khat kiam rui ni khat zai hing pat nuh mak, khat rui ni khat zai hing pat nuh mak, papan rui na, papan rui kiam rui. Kumna kaniw tuang territory hei defense swna kumna swna bam tuang e tw e. Kum bammei ganv khou hei, Christmas Eve nungc hei kata tik tingmei tuang khat Christmas tuang tingmik khou pat kanei na sa e. Hei ki tabui bo ki, German mei sipai bam rui na Christmas guang kan the twna Christmas lu hei swan kan e tw e. Hei nungc hei kamei kena kumna katuak katinna bomb khat lana swna bam tuang e. Tiki Christmas guang kan twna carol swan kan the tw e German mei rimei rui na. Swan bammei ganv khou tei British mei pang rui ni response swna kaniw ni Christmas carol hei kumna swan dat. Kumna khat khat light kiak pat kiak bam swna bammei zauc hei. Aniu seidaw daihmei kanei gaumei swmei ganv khou WhatsApp khou peyna ariu na ni kaniw tuang walkie talkie bam ta. Crossing tatmei ganv khou kaniw signal khat khat ta tawmei ganv khou, khat khat ta enemy de tei kasu lana tan ban tan lana bammei ta aniu WhatsApp khou how rau na ni Facebook khou. Hei thiak kana khwang e, khat khat lung nu how thanna mak tiki kumna khat khat ta kiak pat kiak bam na sw bam tuang. Khat group rui na Christmas lu twna khat group ni Christmas lu swan dat twna kum bam tuang. Kum bammei ganv khou hei German mei khou English ni thay sui khat rau na tw e. Heipu rui na nthuan hei Christmas e twna, tomorrow you no shoot, we no shoot na kau pare tw e. German kum twna British mei pang ni response ta tuang. Hui twna na khit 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 na kaniw hei truce, howmei ho ceasefire twmei the. Hei tei mata khat guang khang kaniw kang khang lou na e. Kum ding ho zaeng khat Christmas nungc twmei hei khat khat ta kak mak khang nuna bammei thei lay kaniw tuang, kaniw pammei nunc, theina bammei nunc, zak bammei nunc kaguay hei katiak khang kaniw khang chance ti tau the. Hei na rammei kaniw na chocolate naimei khat khat ta share sw the twmei kaniw tuang khun khou tu rui na pakai lana khat khat tuang boundary khou ta pat lana no man's land sung khou naimei ram khou ta pat lana chocolate share sw e tw e, charuk share sw e tw e. Hei na rammei lu swan kariu the, kaniw group kanei enemies kanei ni tu guang kaduai lana photo kian cham namei tuang picture kaniw tau nang nai bam e. Kumna na kabang khat rui na football khat German tuang kian khat football khat khat na football ni lup kariulou de tw e. Kumna rih tuang sung khou Christmas khat chun zaekmei twmei hei kaniw ariu tawlou kanei na ni sa e. Aniu kandih kabam kathuicna khou hei peace twmei hei mei guayna kahawmei rana the twna kumna sai guang bam kaimei guay ni chun zaek ni lou taw bam khang ni nuh e, lou taw khang karamna ni bam gay khang e twna kumna ningloumei tuang nai e. Kumna aniu tuang society khou hei zauc e ni thu Christmas ganv guang kanei ni thu mei guayna taw ding tuang. Tamenglong tuang bazar khou zauc khou date 20 khang na 24 ka chap tei ram din ni. Na khan ta ni tuang church group khou Noney khou pat bammei tuang WhatsApp ai palou bam tuang e zauc ni nai ni e. Mansei chei ram din ni he. Gari chaengluang kanei ta gari rui na park sw ni tiat lammei lung khou ta gari pang luan bammei ta ni. JCB nganvna ngai puat di khang pat thena kiuna video nam bam khou tu sa e. Aniu hei ngai puan liu khang tu zangmei chamdan khang rammei the aniu tuang da nunc khang aniu nanzian kaguay khang puan khat ti khang gifts khang na tan bammei peyna kumna nai. Christmas ganv guang kani thei students pang darin ta swn cham kapaeng cham bam ganv pang thei kakai mei nunc khang rammei ta kakai nunc nunc khang kachai nunc khang kapui kapu khang gift kumna phungc guang e. Kai kabammei guay rui na kai hei swn than the, decoration sw the, Christmas tree bam the, star lou the, lightings lou na aniu neihla bam khang the kumna Christmas ganv mei guayna kumna kasiamh e. Hei na ram mak ge, ban asei rui na Chilong tuang Barak Bridge hei ta picnic tat the ti bam nunc le ni, or Last Cup Cafe ta ride tat na coffee zang tat the, cherry blossoms bam tat na group photo nam na kum sw neihla na kum sw bam Christmas tuang season khou hei. Tiki aniu swna bammei kaguay hei Christmas tuang meaning ling kiu ni kiu ram mak ni twmei question hei sei mei guay khou hei tiilou nimei tuang the. Christmas tuang meaning kaling hei aniu gian tou bammei ni asei nai. Tei lat khat mei kakhat kazuangmei pu khat na kui guang ding na ma. What is the true meaning of Christmas? Nang tha nai tha. Kadai swna tei mei guay tei nangniw tabui daw ni ha. Kakhan zau is the true meaning of Christmas? Twmei ta nangniw tabui daeng ni sa tuang ta. Puan than piumei ganv hei twna daeng ni, gay zang gay twmei ganv hei twna daeng ni. Kumna lu zam sw lana, alat lana swmei ganv hei twna daeng ni. Ramei tei government employee kaguay rui na leave lou taw lana, vacation mode khou patmei ganv hei twna ning ni ni. Heipu tuang hei ni true meaning of Christmas hei asei mi guayna chuina kha ta khou ta kumna ai sa ni tuang the. Human tuang history khou nthuk liangmei tuang events kathumh nai e, kadai sw Christian mei nunc khang. Hei ki tabui bo tiki rey liangmei hei, the birth of Jesus Christ. Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista, aniu tuang, aniu ta thuakloumei pu hei, padik ram khou maansei sw guang puanloumei pu tiki, the birth of Jesus Christ. Hei event nthukmei khat the. Kaneimei rui na, the crucifixion of Jesus. Aniu tuang paap zaeng khou Jisu Khrista rui na kapumc kat paloumei, cross khou theiluailoumei. Akhatni kathumh namei rui na, the resurrection of Jesus Christ. Paap ta ngamlou lana, theihmei ta ngamlou lana, aniu tuang paap zaeng khou theilou lana, ringcthau ta lana, kamei aniu khang tingsaengzaeng tuang panty khatni tingkauh tuang chaeng laalou lana, heipu tuang event kathumh hei, aniu tuang Christian mei nunc khang tu nthuk liangmei tuang events kathumhmei tu e. Hei pang khou ta, aniu ta guloumei tuang puanloumei hei Christmas. Hei e, puanloumei tingmik ta aniu rui na, neih tana chakhwang swna kumna Christmas celebrate sw bammei tuang the. Hei the nthuk liangmei. Kumna kandih kaguayna khou maansei guayna khou zauc e ti the. Maansei khat rui na kandih khou mbaanv swna kailou, rav khat rui na kandih khou mbaanv swna kailuaklou the. Maansei nunc le tu cham zang cham tat chamlou the. Hei na ram nga aniu tuang paap guay hei kamei kuaklou the. Hei na ram nga aniu khou rui na aniu tuang paap zaeng rui na cross khou theilou the. Theiloumei na ram nga tarau lungc khou, mei theiloumei pumc ta zaeng ni tu khou nzilou e tu e. Theihmei ta ngam thau dat lana, kamei rui na aniu Ravguangc paan zuan ta de kamei. Hui hei doubts nai khang nai khe tuang the. Maansei swna kai thumlou tang timei tho. Kaina theilou the, theiloumei na ram rui ringcthau dat tat de kamei hei. Aniu khou guloumei pu samei hei doubts khat sini nai khang nai khe twna kumna thaymei na kumna salou tuang e. Hei hei aniu khou rui na guang pualou tuang ding ni twmei hei, mei guayna rui na gian ta e twmei hei, Christmas, your attitude towards Christmas will change. Ganv tu gay khang na, puan piumei khang na, ning ni ta mei, kaganv kathuic kata thuanc ku ni e, kaganv kathuic kata puan ni e twna kumna salou e. True meaning of Christmas twmei a, mei guayna tu gian ta tuang the ni, kadai swna lamei mei guay tei. Sai hei ni mei khou remind swlou ni e. Aniu tuang ngai kian khou hei Christmas tree hei amei hana kasimna bam e. Hei how e the tuang meaning bo twna kumna nangniw kakhat bam nuh e. Literal meaning ta interpret sw mak khou, mei cho spiritual zaeng kakhat sa khou. Hei tu tuang Christmas tree how e the thu, Jisu Khrista rui na aniu khang thing tuang cross khou theilou bammei ta ningtow khou tuang e. Christmas tree na howmei ganv khou. Hei na mei tei Christmas gift pang karu khou thaeng bam e. Christmas tree tuang kabangbi khou ta gift panglou ra ngai ta. Hei ta how e tu thu, Ravguangc rui na kanow pou aniu khang tiiguang bammei kai. Hei ta ningtow khou kumna salou ni e. Sai hei aniu tuang thai khou lights khou ai hak ngalouna bam ngai e. Hei ta how e tu thu, aniu John chapter 8 verse 12. John panuk tachat tuang kathei ruhna kanei khou hyloumei ta ningtow khou, ai pau palou ni guayna khou. Jisu rui kaniw khou sa dat re, ai hei mbaanv khang gaanvmei e. Thow puni, athei layrimei tei akhou ringhmei tuang gaanvmei nai puni, kumna kamei zikmei khou tat dat ni tu hamh e. John chapter 8 verse 12 aniu Christmas ganv khou lights howmei ganv khou, hei ta ningtow khou, Ravguangc hei gaanvmei tu e tu e. Kumna aniu tuang lungning khou zing zing na bammei ta katuang riu rui na tiiganvlou na aniu neihla na bam bam tuang e twmei ta kumna salou nimei tuang the. Christmas mei ta chuzaenghmei tuang ngai tuang kandih kakun kathuicna khou kumna tatna e. Aniu rui na chuzaenghmei tuang guangna tuang birthday hei worldwide khou tei celebrate swna bam tuang the. Kummei cho tiki, zauc e twmei thu aniu tuang kandih khou hei world peace twmei hei tei pat ngam mak bammei tabui sw tina cho? Kapu tuang question hei thanmei ganv khou, aniu rui na Jisu thei laalou ti mak re. Bible khou scripture khou hylou e, tingkum 2000 hu hei Jisu Khrista guang pualoumei ganv khou, Luke chapter 2 verse 7 khou tei hylou kan e, Jisu Khrista khang hei kabam mak ge tw e. Guang pang ruina Jisu Khrista khang kabam kasiamhlou mak ge, government ruina guang, Jisu Khrista khang nimei khang kabam kasiamhlou mak ge, civil society organizations pang ruina kabam kasiamhlou mak ge. Kabam mak twna guay kai khou, guay lana liumei tuang lulung khou kaina puanlou e twna aniu kumna Bible khou tina thi thingna bam bam e. Billy Graham tuang preaching tuang video kek khatna how bam tuang. Kamei hei minggan sw bammei ganv kum za de, LC za de, dau ta black and white khou de. Kumna katuang live telecast swna bammei tuang sermon hei kingmei ganv khou, kamei ruina camera ta zau ting a zau kumna salou e. There is never going to be a world peace till the Prince of Peace is invited to the peace table and ask him to dictate the peace. Twna sa e. Aniu kandih kaguayna khou hei chunzaekmei tu lou ni e, mi sa tiki world peace twmei hei, hei nangniw tuang dai ni khou mark swlou. Until and unless the Prince of Peace twmei pu hei aniu rui invite swna, peace tuang table khou kamei ruina decision loulou o twmei aniu rui invite sw mak sa, kandih khou hei peace twmei pui nung sini nai twmei hei mark swlou. Tau Billy Graham kamei sa patlouna bammei pu hei kamei nung aleu si bammei ganv hei 2018 kumna kamei thei kan e, 99 years. Tingkum hei zu hu hei tu salou kumna tau e, world peace guang nimei paan tau e, rih rana swna bam e. Aniu tuang state politics khou, national politics khou, international politics khou, Jisu kabam mak e si. Kummei zaeng na chunzaekmei nai khou tei ta district khou bam puni, state khou bam puni, ramei ti international khou bam puni. Chunzaekmei nai khou tei ta Jisu khang kabam ni lam ni de. Decisions la nimei hei kakhou than la ni de, world leaders khou. Kum ti khou na chunzaekmei guang puni twmei ta, meic guayna kumna salou ni tuang the. Kumna aniu meic guayna hei panty lungsingmei chunzaekmei kahawmei rana the. Kumna na tau hei aniu tuang scripture, sa tuang scripture khou meic guayna zau bu zau khou, John panduk 6 tuang ta pou kai e the. Jisu ruina miracles talou bammei tuang lam se nai e. Bethsaida daeng khou maansei gaanv 50,000, gaanvmei 50,000 twna hylou e. Ntumei alauna kum tu hylou e, azu ni sa twna hei ki, gaanvmei 50,000 ta Bethsaida daeng khou tian dum panguh le, khou kanei twna kamei ruina suaihiamlouna meic guay ta titulou e twna sa e. Kumna meic guay ta maansei tutowmei kaguay ruina Jisu ta phu lana, ti tutow ta puni twna kaniw hei mathangmei tuang tingmik khatni kumna phuna tan bammei ganv khou, Jisu ruina kaniw khou sa e tw e. Tei nangniw ata phuna bammei hei, ai ruina nsinloumei tuang taanv, miracles taloumei ta nsinna sw tuang ramei ni sa kaniw mbaanv tuang tak tu tuloumei ta ni twna kaniw ta phulou bam ta. Kumna Jisu rui nchamlou ta kan e. Mbaanv tuang tak tu khou nangniw karamna lungning gut lang piu. Bumaengh tuang tak tu khou sw khang karam o twna kaniw nchamlou bammei ta John chapter 6 khou ni kumna pou ta e. Kumna tau aniu tuang scripture portion pou pui ruina pou chuina poulou kan e, hei ta ai pou kalui kalou da ni e. John chapter 6, verses 32 le 33 kumna sa e. Ai rui nangniw khou kaling siakna sa tuang e, Mousi rui nangniw khou tiimei tei thu tingkauh thangc tuang ntian hamh e. Tingkauh thangc tuang kalingmei tian tiimei kiu thu Apu hei e. Ravguangc rui tiimei ntian kiu thu tingkauh thangc rui kaina mbaanv khou rihmei tiiloumei pu hei e, twna sa. Khoutei maansei pang tana Jisu thei nai tana bam kaimei ta, kaniw rui nuh e tu ta Jisu rui na kaniw ta tabui tuang thiak khou tikilou ta nuh ni bo twmei tuang challenge swna kaniw tabui sa ni cho, kaniw trick le kazaeng kumna question thanmei tuang e. Apu apouc ganv khou thu, tazik ram khou, mana tikaina titulou e twmei tuang nganv challenge swna sa kan e. Khoutei rui Jisu rui na response swmei tuang verse kanei rui tei pou pat bammei ta. Kumna Israelmei pang rui na tazik ram khou tana bammei ganv khou, mana hei 40 years tu kai kummei tuang tian ta hei tei sana bammei e. Rihmei tian, Jisu rui na tikaimei tuang tian. Mana hei kummei tuang tian cho na phu gunmei ganv khou, coriander ta aramei ta rui na kum sa chu maki khwang tu de. Khuay tui kanei, maki khwang tuang taste kummei mana tuang lam hei kumna sa e. Hei tei sana bammei tuang Hei ta tikai rey khou, Moses tuang ganv khou, Mousi tuang ganv khou, mana tina bammei tuang tian ta, Mousi rui ti tuang rammei Ravguangc rui na tikai tuang rey twmei tuang lam hei ni pui kumna salou dat kan tuang e. Kumna tei tuang verse khou sa kamei tuang ntian sa bammei khou thu, aniu tuang Ravguangc rui na kanac pou tikaimei tuang tian hei refer sw bam tuang e twna aniu text khou e ta kumna thay ni the. Heipu tuang tian Jisu Khrista twmei pu hei tabui rui na guang tuang cho twna zauc bammei ganv khou, kamei hei tikauh khou hymdaihmei tuang guang paeng rui na Ravguangc rui na kanac ti hei kandih khou ndiu gay tuang the twna sa e. Liu sang akhat khou tipualou tuang the. Liu kamei tuang bam khou guay kai khou guang akhat ti hei thau kaimei pu the, aniu rui na sa the. Heipu kaina pualoumei ti hei, heipu kaina pualoumei zaeng rui na aniu sa mei guayna heipu tuang bam khou guang kaduai lana Christmas twmei hei celebrate swna bam tuang e twmei hei sa mei guayna khou kumna tiningtow dat nimei tuang the. Mbaanv pu aniu rui na mbaanv pu hei ntian tu khang nap tu khang kage nai e. Tu ti mak e the aniu tuang mbaanv pu hei thei kani de. Kumna ntian tuna bammei hei aniu ringh tuang tu e. Kummei sa ti aniu tuang mbaanv tuang pum kum nei khat ram khat hei thei kani de. Kummei sa ti Ravguangc na tiguangmei tuang ringhmei ntian hei tu e tu the. Tingsaeng zaeng aniu lung puni twmei hei sa e. Aniu church mei tuang kaguayna khou, meic guayna khou kumna remind swlou nimei tuang the. Kumna John chapter 6 verses 39 le 40 khou kumna salou de re. Ata ndiu guangmeipu rui ningmei thu kamei rui akhou tiiloumei guay tei ganv khatna ta sini swmaan makna nkhamhpui nunc kaniw guay ta tiringc thalou datmei hei e. Kalam thu apu rui ningmei thu kanac mpouh ta howmei khatni kakhou lwmloumei kathuic ringcsuakmei lamei hei e. Ringhpouc rui na kahawmei khou meic guayna, aniu Jisu Khrista khou lwmloumei kaguayna ta tingkauh hei kummei ta laa nimei za thekmei hei, hei ta aniu kummei tei ta thu hei ta lou tow puni cho twmei ganv khou it's very simple ni. Tei for example aniu tu kandih khou foreigner khat rui na Indiamei tuang citizen sw ni tei thu tingkum 12 India khou lungmei taw e by naturalization process. Tingkum 12 sw ni rei sa e. Kumlana Jacob, tabui san sa, khat ta Lia kanei Rachel ta kamei tuang lam ta tingkum 7 kapouc khang taanv talou kan tuang e. Tingkum 7 taloumei ganv khou kasa lupui ta tiilou rey twna Lia talou khang tingkum 7, another 7 years na taanv ta kam ta 14 years talou na kumna Rachel ta kiu ta kan tuang e. Aniu tuang conditions pey nai mei sa ki tingkauh kai guang nimei thu aniu khou lwmlou khang the tu e, Ravguangc na pou ta aniu lwmloumei na de tu e. Ravguangc na pou khou lwmloumei twmei kiu tabui bo? What does it takes to be a believer? Twna kum sa e. Hei kiu thu Ravguangc rui na maansei swna kandih ram khou guang lungcloumei hei aniu tuang paap zaeng kamei cross khou the lana thau kan the. Kamei rui aniu ta thuakloumei zaeng na, neih khat rui na neih khat thu aniu ni tingkauh tat ni twmei hei lwm git gitmei nai rui the thu. Hei ta rui the tu e. Thu hei ta thay ni tei aniu Christmas swna bammei hei kaganv kathuicna khou kata thuanc ku nina bam kani the twmei ta kumna sa bam ni tuang the. Atuang message hei luai kani khou pari katang na kumna sa bam ni e. Jisu Khrista rui na hei pu tuang kandih khou Ravguangc rui na kanac pou Jisu Khrista hei kaipat swna tiguangloumei hei, mbaanv ti hei tikalaimei tuang kaipat swna tiguangloumei hei, aniu ni kakhou lwmloumei nunc swna aniu tuang hei pu tuang kandih khou hei ni, aniu ni maansei nunc tuang panty, aniu tuang panty khou kalaimei phungc guangmei nunc sw khou twna kumna sa PowerPoint present ta ni de na kamei hei tapai kamei ganv khou, Baby twmei pui hei nganv la pudaeng ta guang, guang ding the tu e. Nang rui nzian hakna kathu bammei tuang doll hei tabui swmei tuang cho, ni tabui cho than ganv khou, heipu tuang doll hei asai lu rui na kahaw liangmei tuang doll re. Kumna asei kum tuang Christmas khou hei kamei suina Santa Claus rui na khang phungc guang khang the twna kamei kakhan mak tuang khwan e twna kum sa e. Kummei ganv khou Baby rui na sa the, asei kum tu Santa Claus rui na heipu tuang doll hei nang chai lu khang tiilou khang ta twna kamei swan swna lou tu kakhou syan mak the ni. Kummei ganv khou ta liangmei pu rui na daw e tw e. Tau thu Santa Claus rui na chai lu khang heipu tuang doll hei titang dat ni twna the, kamei thu Santa Claus rui na chai lu bammei bam khou tei tatang dat ngam ni twna the twna kum sa e tw e. Kummei tiki apui rui na heipu tuang doll hei asai lu khang titanglou pung e twmei lung gaymei zaeng rui na asei hei ai pui hei liu khang guang tuang e twna kum sa the. Kummei ganv khou Santa Claus rui tatang la nimei tuang chai lu ki tabui hei bam twna cho twna than dat tuang Baby rui. Kummei ganv khou nganv la pu rui na kazaeng si hakna daw e, asai lu thu heipu tuang kandih ram khou bam mak khe, kamei thu thei ta kan the twna kum sa e. Kummei ganv khou kummei sa ki kamei rui na sa the, apui e, asai lu daeng ta zai puni the twna kum sa e. Kapu rui salou timei zai. Apui hei, apu rui na sa e, apui hei asai lu zaeng ta zai puni the, kummei zaeng rui na apui rui na asai lu daeng tatmei ganv khou ai rui na, kamei rui na kahawmei tuang doll hei apui khang puatlou nina guang tuang e. Apu khou salou kan e, apui ta ai rui na pu tuang doll hei phungc guang mak san, apui ta asai lu daeng tat de twna kadilou o na kamei salou guang tuang e twna kum sa e. Kum bammei ganv tei nganv la pu rui ni sa dat de, atuang amaek ni zauc ni pu cho twna Baby khou ta sa e tw e. Au, au, zauc ni e na Baby rui na zauc ganv, kamei rui na heipu tuang dukan mo kamei kat chui ri ri lammei ta hiu pat lana sin bam khwan e tw e. Heipu tuang photo rui na tabui sw khang twmei ganv khou nganv la pu ta daw the, heipu tuang photo hei apui rui na asai lu daeng tat kan e tw the. Ata amu mak khang, ai kata nzianmei zaeng rui na atuang photo ata ningtow tat tan bam mak apui khou tiilou nina re twna kumna sa khwan e tw e. Kumlana kamei kazaeng sina bammei tuang. Kummei ganv khou Baby rui na sui suina bammei ganv khou katuang syan tak bammei ta kamei ning pat dat the. Kumna katuang bag rui na syan patna, bungc ganv tuang syan tak bam kiu nai pou kalui ta zauc khou twna kamei lou lana, pou syan kamei syan ni haplou the tw e. Haploumei ganv khou, tau ana khou syan nai bammei hei doll liu khang ni, rose liu khang ni kagi nai cho twna sa, salou the tw e. Kummei ganv khou nganv pu rui sa the, Jisu Khrista khou ai kalum bam tuang e, heipu tuang doll hei liu piu khang syan tiilou o. Hei ramei apui hei rose nthuaymei kahaw rui na, rose nthuaymei ni liu nina bammei ta, tau thu rose nthuaymei liu khang ni syan ti tak thena, Ravguangc ta thuanc ku e twna kumna nganv la pu ta sa bam tuang. Kumna kanei rana bammei ganv khou kanei ta, tapat datmei ta how twna Baby hei how puni the twna kamei nganv pat ta kan the tw e. Kamei shopping sw nimei lang sw rui na kai han ni thena tan bammei ganv khou kamei khat na bam tuang, kumna la na dan samei tuang lam khou, tingmik asaekc hu khou ta kamei khabar paulou e tw e. Khabar paulou ki twmei bo tiki, kapui le nganv la na khat le kapui hei gari thauna tana bammei ganv khou, zamzang bammei kapui na gari guang tiang lana, nganv la na pui kaling khou thei kan tuang. Kumna na kapui ta ICU khou life support system lou na tei thei kanimei tuang stage khou bam bammei tuang pari ta kamei paulou tuang. Kummei ganv khou kamei kakhatna, hei pui khou hei tuang family ta le sini twna kamei kakhat kakhat bam hei tw e. Kumna zaeng nai nai thumh pat datmei tang hei khabar pauloumei ganv khou, life support system khou bam bammei pui ta, kakai hei bill ti khang na life support system ta lagan kan na, hei pui ta thei kan hei tuang khabar khou ta hilou the. Kummei ganv khou kalungning kapiu tuang. Kamei hei kalat pat lana, bazar khou rui na rose nthuaymei liu lana, thei kamei kai funeral hei ta kamei phu lana guangna kazaekmei ganv khou thei kamei pui ta, katuang casket ramei ta coffin khou ta zaekmei ganv khou ta, doll ta khatni white roses pang khatni photo pang ta kadaeng ta lou pamlouna bammei ta how the tw e. Kamei rui na lwmsina bammei tuang kai family ta chak pui zau the. Huimna de di thu kaniw tuang, niw tuang panty khou hei, tei nganv la na pu rui na kalung patna bammei ganv khou hei, Baby rui na guang asian lam kalung tipianlou khang, doll liulou kamei, rose liulou kamei, hei kaguay ta sw swlou kamei ta, nganv la na pu tuang panty ta thu kalai kalou tow ta the kamei Ravguangc ta thuanc ku kamei ta, katuang ravsuai lialou hei na kamei ning pat kamei ta, katuang Ganv nunc na pui na kapui ta khatni kasai nunc ta sa nzian bammei hei, ai ni kumna nzian thay ni ni twmei khang ni life changing experience hei pu tuang encounters kum ta khou ni lou taw e twna sa e. Asei hei aniu mei guayna guang bam gay kaguay, Ravguangc rui na kanac ta kai pat swna aniu khang tikailou lana, mbaanv kandih hei kalaimei tuang guang kamei kum aniu ni, aniu tuang society khou, aniu tuang daw nunc khou, aniu rui na thayna bammei kaguay, tu zam bana tana bammei, mansei swluai swtianna tana bammei kaguay khou kalaimei tuang guangmei nunc sw ngam khang sw khou ta khat khat na sini talou e the, ntau tung bam kaimei kaguay na meic kum khat bam khat na sini talou e the. Hei pu tuang chain reaction pamei ganv khou aniu tuang society khou, aniu tuang kandih khou kumna gay guang mak ngam ni cho twmei ta ni asei hei ningtowlou khou, kumna Christmas tuang chunzaekmei tuang, Christmas tuang neihlamei tuang suaihiam tuang mei guayna ru khou lou tawmei sw kan di tho. Mei guayna ru khou lou tuang suaihiam mei tawmei sw kan di tho. Aniu khang pari raumei pu rui na kaganv duimei lungc khou mpeyna kumna pari gaymei ta laalou kan the, laalou kanmei karup khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tei tiilou sw kan diu, kakhou na rammei tei kutmei, kakai kutmei guay khatni Ravguangc tuang suaihiam bumei tei tiilou sw kan diu twmei ta kumna saloumei tuang the. Tau thu luai padatmei lu suanmei ganv hei nai the. Christian Chirong lu khou kasing lu na kathu, ama music team guay tei kumna rui na ma sini mei tuang stage khou kum guanglou khang request sw e. Ma Christian Chirong lu latest edition khou tu rui na kasing number kanei, mei Sinam Rai mei tuang lu khou tu rui na kasing lu na kathu, mei lu hei kumna guayna suan sa khou luai patmei lu khang, Muhzwng nunc sa kanmei guang Messiah twmei lu tei, music team pang tei rui na sini stage khou kum guanglou pu tho. Aniu lu suanna tu kai da re tw thei kumna kalum nimei tuang points khat nai na kumna share swlouna, luaimei tuang ravsuai tei kumna suailou puni mi khou tei, aniu tuang ravsuai ni nimei ni tuang church elder, Paul Di Guang Gangmei hei rui na kumna nimloumei ravsuai tei kumna laalou puni. Meic guayna kabam kabam rui khatni thalou tho. Kanmei guang Messiah, Kaisaria guang hak khou guang tang lou de. Guang than guanmei tei hei tuanlou, tuanlou. Guang than guanmei tei hei tuanlou, tuanlou. Guang than guanmei ta tuan ku e. Kau baanchuang le tanmei nunc rui neihlana guang than guanmei tei kandih hei thuan o, thuan o. Baanchara guay le lwmloumei guay, neihlana thuan ku kariu de. Guang Messiah, Emmanuel. Kazanc hei kahym tingsaengzaeng dai diu. Guayna kabam kabam tei laalou khou, kumna aniu guayna kumna kalum kariumei ganv tei nai puni, mei khou hei asei lathuan khou rui thauna, taw tingzin tuang service nganv kumna aniu ta zayloumei khang ta Ravguangc ta kumna thuanc kulou khou, kumna kaneimei khou thuan ni aniu khang program gaymei hei kumna naina bam e, mei khou tei khammei nammei mak nganv thuan tuang tingmik hei ni suaihiammei tuang tingmik khatni suaihiammei tuang service sw khang kumna thuan ta kai nimei tuang thuan khang ta kalumlou khou, kumna kathumhmei khou ruina, khangkumhmei ruina aniu tuang Christmas celebration hei hall khou guang tang nina sini, guang tang ni bam sini, guang tang mak mak kazi kalam khou kakhang sina kumna zipna bammei ni naina bam tuang e, mei kaguay khang ta ni kumna ningtowlou khou, kumna nthukmei khou kamei kamei khatni kakai kakai kakhunmei ruina talina ribunna kumna kalum nina guangmei tuang mung azu ni nai kan e, mei guay tei kumna kalum suina kalumlou khou, kalummei thei aniu tuang ravsuai nimloumei aniu tuang church elder Apou Dibuang Gangmei ruina mi tuang bam khou guangna aniu tuang ravsuai ni nimlou puni, guayna kumna kalum khou. Last day the, Christmas feast tei. Tingkauh khatni kandih damcloumei Ravguangc, aniu rui lwmna bammei hei, aniu ruina puna aniu latang Ravguangc nang tuang zauzian paan rui aniu ta kalou puna, asei tingmik hei guang kariu lana, Ravguangc nang ta thuanc kuna bam, mei dam na tuang bam e, kaluaina thuanc ku e. Mi tuang Christmas tuang program hei na aniu khwanna bammei tei Ravguangc nang rui asei thu tiguang tangclou, lau khwan tuang reymei service ni gayna zalou, nai chuyna zalouna, aniu khang tina thiklou the, pari ramei nunc guay rui ni ravchuyna ni khang kage naimei khou zaylouna raloumei guay ta ni, Ravguangc nang tuang suaihiam tei, hei kumna bu na tiilou bam the. Sei tuang service khou ni zayloumei ni zay chuylou the, Ravguangc ta thuanc ku e. gaymei ni, aniu khang thukmei pary raclou tuang the. Kuni Ravguangc siam gaymei, meic ram manga lu gaymei swlou kamei, khatni Ravguangc ta thuanna, lu zayloumei nunc rui ni lou kamei hei kaguay, Ravguangc nang hym khang talou bammei kaguayna lu khou Ravguangc nang suaihiamlou tho. Tuang the kumlana, kamei kamei rui kahawmei, khou rui na, kinaimei hei, huayney kan the, mi guay tini Ravguangc nang rui chulouna, dalou pu tho, twna, mi guay rui lwmna huayney kan kaguayna tei, aniu ta thouloumeipu Ravguangc khou, khalou di khang, khapmei swna, tiningtow kana hei tuang the. Hei tuang program hei luai bam sini thu, aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam khang, meic guayna ta meic lamei rui na, zay ta thuanc kuna, kaganv sa, ta keyna bam ta, nang tuang suaihiam bu ranmei tei, laatowna bam di khang Ravguangc na rui na, meic guayna ta, zaylouna, o, mi guay hei, aniu rui lwmmei Ravguangc, Christmas kaipouc, aniu khang kage naimei guay tiilou bammei Ravguangc, nai bammei kaguay hei, tiilou pu tho twna khou, Jisu zanc khou lwmmei nang e. Amen. Kumna aniu tuang tingzin tuang service kumna program khou tiilouna bammei tu mi tw rui na kumna luailou the. Tau thu program khou nu tiilouna bam e, ngai lu swan sammei ganv twna. Kumna rui ramei sini music team guay tei kumna guanglou ta pu tho. Music team mei ramh makmei kumna ngai lu zam, microphone khou, kaguan daihmei na meic guayna ta kumna zaylou makmei, thana gaymei, kasa ni kumna guanglou pu o. Kumna na, music team khou kumna request swlou nimei rui na, microphone tang khou katina guang thuanmei na swlou e thei, meic guayna congregation guay hei swan sam gaymei puni ni twmei tei ni kumna kariloumei tuang e. Aniu khang lu gaymei khat nai e, kumna pou sani pou rui na lu khat salou ne tw e. Meic guayna lu ni swan thau kum the. Meic guayna swan kum ma si kan swan ni na de. Ai, lu hei, aniu, Town Baptist Church na, Christian charung lu tei, hei lu hei, rikzau na pung ta, meic guayna, lu sin guay ta rikzau na pung ta tha palou o. Hei lu hei, Reverend Thangu, Marmei, running panei nunc ra, mi hei, compose na, suanmei lu e. Hei lu hei, Baptist swmei Christian puipu nunc ra, suanmei lu e. Meic guayna ni tha bam lu e, tha bam ni bam lu e. Kumna hei lu hei, kabang di kata, aniu rui na suan ni the tho. Kanan ram than, nzuan khang tei, zingpui ram khou zuan e, twna, aniu rui na suan e ki, Marmei nunc rui suan ni ha. Kanan ram than, nzuan khang tei, zingpui ram khou din e. Lu suanmei ni chu suanmei nunc lwmmei nunc ra. Heipui lu suan kummei khou, lwmmei kabiu ta nai na de. Aniu king zauc khou lwmmei ni phak palou o. Aniu tuang Christian charung lu ding, next song 65 ta ni. Nang ni tha bam e. Tha bam ni bam e. Kaganlou e, zang khou cross ta, suan guay na kha suan puni. Puat thuk puat gat kan ta sualou zauc khou ai. Sualou pui tha ni ni mak kumlou khou na de. Kanan ram than, nzuan khang tei, zingpui ram khou din e. Kaganv rui na, asam man the, mei le, mung rui ganv guang o. Au kau hei luna ganv o, he kaloumeipu Number kathumh ta, ahu khou sing khat gut kan the, Kanan ram gay khou tei, Ringhapui ram nda lak khe, theipui bam tuan pu khou rui, ringpui nam dai tei nzuan ni. Tingkauh ganvpiu ganvpui ram khou, kaloumei pu thuan ni. Kandih ryanra malou pu ni, nai la pui lu thuan, nai la pui lu than suan ni. Khoutei bam khang ai nai la e. He kaloumei pu, bui lung khou ni so. Kanan ram tang mak khang lung gay, ryanra zingmei muang ding khou, kachun sina kama huay e. Aniu ni hei swn swn, swn swn ta khou e, kaham lu gay lou. Tei tei dau tuang lu hei kumna ningtow dau ra, kumna aniu swn ta khou swn lou khou, swn lou tuang e. Thuanc ku than mei ta. Swnsuina saloumei, kumna correction salou khat khat ma thuanc ku the, khou ta ni. Kumna music team guay ta kumna stage khou kuaklou ta khang kau e. Kumna nam guay ta khou kariatlou nimei rui, aniu tuang music team rui nam na suan khou twmei phau tei, kumna swnsuina suan khou twmei ni kariatloumei tuang e. Zai di he, pung 8 na di he. Sakiu nganv tu puni, pung 10 nganv tu puni, aniu tuang music team rui na aniu khang gay gay ni khou zayloumei khou tei, maguayna cooperation ti sui ni, tina swnsuina suan khou twmei tei, kumna kariatloumei tuang the. Music team guay tei kumna, guanglou pu o, kumna kaluai tei na request e, suan ni ganv khou microphone tang khou, guang tuan mak e tei, maguayna khang gay lat puni ni, tuang opinion na tei, kumna share salou tuang the, tuang the. 92. Meic lung ryanramei kandih. Meic lung ryanramei kandih khou hei, lung ryanramei tui kaina khwan bam. Tat makna pou mei tuang lou o. Zat guay ryanramei hei mun guang o, bang nchanmei. Calvary khou zauzianloumei tei. Calvary khou zauzianloumei tei. Rinchuang phey kumna aniu ruc khou. Rinchuang phey kumna aniu ruc khou. Kazit bam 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 kanu khou. Kazit bam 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 kumna puan kanu khou. Nang ram gaymei tei ai how sini. Mei tei ai how sini. Ai nei la ngam mak e Poubauhmei. Alou kumna zat guay tat bam khou. Alou kumna zat guay tat bam khou. Zat guayna ta nang rui tigaylou mak. Zat guayna ta nang rui tigaylou mak. He sam guang o, Bumaengh Nthanmei. He sam guang o, Bumaengh Nthanmei. Calvary khou zauzianloumei tei. Rinchuang phey kumna aniu ruc khou. Kazit bam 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 kumna puan kanu khou. Thuan rui ata guang bam sini. Thuan rui ata guang liang bam sini. Theimei ryanramei khou bam sini. Poubauhmei ti o, ringhmei Bumaengh. Zat guay ryanramei hei la guay bam da de. He sam guang o, Bumaengh Nthanmei. He sam guang o, Bumaengh Nthanmei. Calvary khou zauzianloumei tei. Rinchuang phey kumna aniu ruc khou. Rinchuang phey kumna aniu ruc khou. Kazit bam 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 kumna puan kanu khou. Kazit bam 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 kumna puan kanu khou. 116. Aringh khwan hei lakai ding e. Aniu khwang khat dauna sw taanv puni tha mak e. Hei hei. Alam nuhmei guay ta patna sw tho. Pui pe thangc ni patlou o, twna gaymei hei ni patlou o, alam ni guay ni patlou o. Kaluan sw kamei nunc ta patna lit swlou si, zialouna. Ta khatna kaning e cho. Kum mak ge thei, ta dat ngam kani san the. Paeng thangc rui ni, ni ta zauc mak gay tuang de si, tiak ra. Palou khou. Pathau, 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 twna nunc guay tei, twna nunc guay tei palou, pareylou. Pathau, pathau. Bam khang ni guanglou de. Phun pu kanei. Ring pu ta. Nai, zalou na guanglou si. Lu kanei thumh aniu salouna tat de kha. Guanglou. Nai guang ti mak khang tina guang tang cham khe. Zion sing le kau ganv suang a. Pou rui akhang kasia. Khou tei ai guang tang pui nung ki. Neihlamei ngun ta de. Khou tei guang tang khang, guan bam e. Seipan rui liulou, mei Zion ra. He ta pui nung rui, khou ni na sa. Poubauhmei ra, hei tei dat makpui ra. Jordan dui bang khou ryanrana. Pou ta nkhwan Hallelujah, rui nzianmei kandih khou kamei thu tingsaeng ganv piu kiu e. Hei kandih khou ryanra, ryanriu bam pu sini, tingkauh thu kum kulou puni e. Lili puang Jisu hei akhang e. Guang the akhang tei rui tingkauh thu. Ryanramei ganv khou ni kamei rui duanglou. Guay tat makpui lili mun puang e. Ntau kama bam pu sini na thei lana amik ta puipu khou. Ai ping la ke tarou khou rui thau pu sini amik tui thutpui lou puni e. Lili puang Jisu hei akhang e. Guang the akhang tei rui tingkauh thu. Ryanramei ganv khou ni kamei rui duanglou. Guay tat makpui lili mun puang e. Hei, katai, apu, ano wang o ta, meic guayna ta. Thang, thang kha, ano wang o ta, bam khou dong nunc pang ta. Hu hang o ru ta. Meic guayna hang akai khang si. Kathai hei bammei nunc ta, kai ngamlou o ta hu kha. Dungc aminglou o ta. Ram gay nai la liang pui la nu la. Kandih khou rui pham zauc lana. Kandih khou rui pham zauc 107. 107. 107. Nzianpui ram ningtan mak ge. Nzianpui ram ningtan mak ge. Ram le hei ta. Ringhbam sa hei ryanra khang nai. Ai nai ni kapui ram. Kandih ryanramei man pu khou kapui tingmik ni mani. Poubauhmei lun khou pu khou kiu ni ta lak khe kan ni hei. Calvary nthukpui zay rui, tingkauh kai kam lala. Gula tho he abu mang le, nang ram tang khang na the. Kandih ryanramei man pu khou, kapui tingmik ni mani. Poubauhmei lun khou pu khou kiu ni ta lak khe kan ni hei. Kapmei ryanramei man ni the, Jordan dui pang thang tei. E abu mang le pala tho, kandih kapui ram tei. Kandih ryanramei man pu khou, kapui tingmik ni mani. Poubauhmei Hello. Aniu hei kakhat gay khou luai ram ga puni hani. Ta lu khat gaymei khat pu palou tha. Mi guayna thau ding nana swan chamlou khou. Swan chamlou e thei, khamhmei tuang hou ni tuang pastor guang kalumlou tha. Thuan kiu. Ni swan bam ni di tuang thuan kiu last di na ni. Swan samei ni swan da bam khou ni. Lu ta la paroi tha mi guayna thau ding chamlou na swan khou kumlouna. Aniu tam nimei tei hou ni tuang pastor guang kalumlou than tam sw kha sei. Aniu lu swan pat. Guayna thau ding lou si. Ai guay tat sini Ravguangc hymdaihmei khou rui daihmei kalun sw kan o, charynmei Ravguangc tuang zauzian e. Nzianmei nunc guay, aniu Ravguangc ta thunc kumna bam khou, kumna thuan kani, guang suina khang zung gaymei tuang program tei aniu ta kaina bam khou twna kumna salou tuang the, meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei naimei sw kan o. Rina ma si meic guayna pi bung kai ta kalumlou khou. Katana dammei Ravguangc suaihiam zauzian kaipouc, Apu nang tuang dai kamei tuang zauzian suaihiam paan khou rui aniu Town Baptist Church hei, sei kum hei, tingkum 101 tuang Poubauhmei nang pualoumei tuang ngaidai tei celebration sw tow dana bam the, thuanc ku the pu le. Sei 25, nthuan ku, 26 gung da puni e pu le. Ravguangc aniu thuanna bam puni e, nang rui aniu khou pung gay rari gaymei, chwn chammei, zaeng chammei, chuzaenghmei, laa zaeng gaymei tei tiilou o, ringhmei Ravguangc nang khou aniu huayney e. Sei ni nang tuang gospel cham gaymei laa khou ni taw ni, aniu swlou dana thuanc ku the. Aniu Ravguangc na ta thuanc kumei na ramh, Ravguangc Jisu Khrista, akhang pualou ding, akai pualou, atuang phuamling pualou ding e twmei nthukmei, Ravguangc nang ramzian tei, aniu lungning sing khou rui laalouna, aniu panty hei, bumaengh tuang padi kachak ni thaumei tuang suaihiam tiilou pu ti khang, Ravguangc nang khou aniu huayney pi tuang the. Ntaw thu sei khang swna aniu duang gu le the, kai kai aniu ziam tam ta kan ni the. Pu Ravguangc Jehova tuang suaihiam, aniu tholom Pu Ravguangc na Khrista zauzian, akhatni bumaengh thamei tw rui, ntaw khou ni tingsaengzaeng, meic kathuicna ta lam ruina suaihiamlouna, manggay, Khristian manggay tei tiilou pu o, Jisu zanc khou thuanc ku nai e. Amen. Gayna manggay khou.